D acu d iḥulfan-ik imi telliḍ dagi di salon d'exposition des professionnels kabyles, a Mass? Asawaḍ atan ɣur-k. Azul fell-awen. Qqaren-iyi Tahar Titouah, du groupe Bâtiment Universel. Ixeddim-iw d la construction. Je suis entrepreneur général de la construction, donc tout ce qui est bâtiment de A à Z. Nesɛa quand même une bonne expérience, c'est une vingtaine d'années d'expérience. Aql-aɣ deg le salon-agi bac kni ad nsebgen i la communauté-nneɣ belli tout est possible, que l'entrepreneuriat d lḥaǧa lɛali, que la communauté tezmer ad truḥ dans ce sens. En même temps, aql-aɣ nwala leḥbab, nwala les professionnels, c'est très très réussi. Yeɛni, akken i nettwala akka, c'est pour une première édition, la note est complète. Et on remercie toute l'équipe, le salon, il y a Karim, à sa tête Karim, et l'organisation-agi, qui pour nous est très très réussie. Et يعطيكم الصحة kunwi, yeɛni TQ5.